Sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia, da·al salde Robibar sal ong·a, tarikde 20 November, 2022 tarik ong·a. Ia pringni bako anga na·simangna mingdok mangmang koborrangko ra·baijok, mingdok ong·ja mingbonga mangmang koborrangko ra·baiaha. Uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Aro na·simang ia channel-ko subscribe ka·atkuja ong·ode subscribe ka·atbo, mainanoba anga ia channel-o dingtang dingtang a·gilsakni koborrangko na·simangna parakatronga. Uni gimin na·simang ia channel-ko subscribe ka·emingara bell icon-ko sikdepe donatna gita nangchongmota, uako dakangbo. Da·o koborrangko joljol knae ra·angna. Skanggipa koborara ong·aha, KSU unit-ni kangal nokdangna nok ge·sako on·gipani gimin knaangna. North Khasi Hills District Unit-ni KSU dolrang uamangni Silver Jubilee maniani salo uan Sonibar sal, me·tra-salni bako kangalbegipa nokdang ge·sana uamang nok ge·sako on·angaha, inenba koborrangko parakataha. Ian Ri Bhoi District-ni ian Pahamsyiem songo bang·a kangal nokdangrang bang·beachim. Ua kangal nokdangrangoni nokdang ge·sara uamang nok ge·sako on·aha. Ua nokdangara Silima Limpuini minggipa mandeni nokdang ong·a. Ua nokdango ma·gipa donga, demechik sakbri aro depante sakgni donga. Uni segipa siangahachim, indake uamangni nokdango kam ka·e tangka paisarangko, uandake nokdangna cha·ani ringanirangko kam ka·e ra·bagipara uan ma·gipasan ong·aiha, dedongrang chonchontokengachim. Uni gimin dakgipa nokdangara namen kangalgipa ong·ani gimin aro ua ma·gipa noktangna ba nokdangni manderangna nok jamrangko rikna gita a·bachengon beben bang·a neng·nikanirangko chagrongna gita nanggen inenba ma·sienba KSU dolrang uamangna dakchakaha aro uandake bang·akon gimikkon gita ong·na pile nok jamrangkoba rike on·aha aro a·akoba uamangna on·aha. Jeon nokko rikaha aro rikmane da·ode ua nokko KSU-ni gita Silver Jubilee manimiting somoio boksis on·angaha inenba koborrangko parakataha. Da·o minggipin koborko knae ra·angskana. NPP dol ge 54 seat-rango susaaniko dakanggengipani gimin knaangna. NPP dol re·baenggipa assembly election-ni somoio a·doko ge 54 seat-rango susaaniko dakanggen. Ian Garo Hills-o, Khasi Hills-o, Jaintia Hills-rango inenba parakataha. Ia koborko a·dokni State President Dr. W R Kharlukhi Sonibar salni bako, me·tra-salni bako parakataha. Ua agandapangkuaha je NPP dol CAA-ni kosako re·enga, undaken mikkangchiba CAA-ko implement ka·aniko jegalangkugen inenba ua aganaha. Uni NPP dolni ge 54 seat-rango susaanggen inenba agangipana opposition leader Dr. Mukul Sangmara aganchakaniko dakatskaenga je Garo Hills-ode NPP dol ge 6 seat-rangna bate chejawa. Ian ge 6 seat-rangkosan man·aigen, una batede uamang man·jawa inenba agananiko dakangaha. Uandake Dr. W R Kharlukhiara aganangkuaha je me·tra-salni bako re·baenggipa bilsini January jao uandake da·o ong·engkuenggipa MLA-rang sak 8-de NPP dolo napna gita am·enga inenba ua aganaha. Beben ua MLA-rangara sak 8-an NPP dolo napgen inenba ua aganaha. Ua MLA-rangara dingtang dingtang political dolonirang ong·gen inenba ua agananiko dakangjolaha. Uandake minggipin koborko knae ra·angskana. Assamni assembly delegate-rang Bangladesh a·dokona ba songona re·anggipani gimin knaangna. Assam a·dokni sak 32 MLA-rang nama miksonganina Sonibar salni bako Bangladesh a·songona re·angaha. Uamangko Assembly Speaker Biswajit Daimari leader ong·enba dilangaha. Uamangko Iqbalur Rahim, jean MP ong·a, ua rimchaksoaniko dakaha, uandake Dhakani hotel ge·sao uamangko rimchaksoani program-ko daksoaha. Uamang da·al salni bako Bangladesh a·songni Prime Minister Sheikh Hasinako grongna gita am·enga. Uamangni Bangladesh a·songona re·angani miksonganide ian a·song damgninan namgnina miksonge ong·a. Uamang Bangladesh a·songoni Assam a·dokona, ian India a·songni Assam a·dokona transport-ni gimin study ka·gen aro tourism industry-ni giminba uamang study ka·aniko dakanggen. Uandake uamang pilak kamrangko ka·ani ja·mano Mongolbar salni bako India a·songona Assamona re·bapilgen inenba parakataha. Minggipin koborko knaangskana. Bilsi 49-ni ja·mano Bruce Lee-ni siani case solve ong·genok inenba aganggipani gimin knaangna. Bruce Lee saksa film star-rangoni martial arts-o namen mingsingbatgiparangoni actor saksa ong·a, aro martial art changbatgiparangoni saksa mandeba ong·a. Uko uni martial art karate kung fu changaninan mingsingbea. Uarake ua bilsi 32-san ong·kuengachim chadambe ong·on, ua 1983 bilsini July-ni 20 tariko tang·gitik siangaha. Uni siangani ja·mano manderang uni sianiko ong·gija dake agana gita a·bachengaha. Saobarangara jikgipa bisi on·a, uni gimin siangahanenba agana, saobarangara maiba dakgipa saoba so·otanirang songnokrangchi uandake a·gilsak gimikchin gipangaha uni siani ja·mano. Dake ong·engon, ua somoio, uni siani ja·mano, police case ong·ani gimin, ba police-rang re·baenba, dake doctor-rang re·baenba, uni manggisiko ra·angaha, ra·angenba, mai dakani a·sel ua sichongmotaha. Controversy bang·ani gimin, police case ong·aha, uko ra·angaha ra·anba, name dake postmortem ka·e niora uni taning on·tisa, mainena ripoma gita dakana. Uni giminsa doctor-rangara uko ian uni taning ripomani a·selsa ua siaha inenba agane donaiaha. Uni ja·mano beben da·alonaba uni siani controversy-rang bon·kujaenga, uandake doctor-rang, scientist-rang sandirikitaniko dakenga. Uandake adita salrangna skang mangmangsan uko oedema ian hypothermia minggipa sabisiko man·ani a·selsa uara siaha inenba agana gita a·bachengaha. Ia sabisiara ian kidney-ara chi bang·akon ong·katatna gita man·jaiachim. Uni kidney nosto ong·ani giminsa, function name ka·jani giminsa uara siangaha inenba agananiko dakangskaha. Koboro parakatani gitade ua Bruce Lee-ara chi bang·en ringgipa mande ong·a aro uasan ong·ja juice-rangkoba ringa aro protein juice-rangko ringa. Dake ua salo bang·en chirangko ringrongachim, uni a·selsa uni kidney-ara excess water, jekon chi bang·dukabo gitchabagiparangko chi uni be·eno uarangko excrete ka·e galna gita man·jaha. Jekon ode a·palchi ong·kate galatna gita man·jaha. Dakle chi bang·e ringani gimin. Uni a·selsa ua siaha inenba agananiko dakangaha. Rake minggipin koborko knae ra·angskana, ian World Cup related kobor ong·enga. Poland a·songni football team-ko F-16 jet fighter-osa drop ka·bagipani gimin knangna. Na·simang ma·sia, anga na·simangna The Love channel-oba video-rangko tariatbeenga, World Cup related videos-rangko, uandake da·al saloni ian World Cup a·bachenggenok, skanggipa match-ko da·al salo kal·anggen. 9:30 bajio. Uandake attamni bako. Uandake na·simang nina gita man·gen. Ia bilsio FIFA World Cup-ara ian Qatar a·songo ong·enga. Dake Poland a·songba ia World Cup-ona qualify ong·aha. Qualify ong·enba Qatar a·songona World Cup kal·na gita uamang re·baha. Qatar a·songona re·baon ian Poland a·songni football team-ara aeroplane-o re·baha. Re·bamitingo uamang dingtangmancha aeroplane ge·sa donga, uno re·batokaha. Re·baon uamangko Poland a·songni ba Poland a·songoni Qatar a·songona sipairang ba Air Force-rang jet fighter-o uamangni bilenggipa aeroplane-ni samtangtangchin apsan bilpaenba uamangko escort ka·baha ba drop ka·baha, rimbaha inenba koborango parakataha. Uandake Poland a·songni uamangni ba Poland a·songni leader-ni Poland a·songni football player-rangkon dake rimbani miksonganide batanggimin salsa salgnirangna skang mangmangsan Poland a·songni uandake ian Ukraine a·songni border area-o song damsa gnangchim, uanona missile ronggni ga·akbaenba siangaha sakgni manderang. Uni giminsa kenchake haida ia Poland a·songni football player-rangkoba missile-rangchi chatrapnaba donga ine kenchakesa ia jet fighter F-16-rangko escort ka·bachina gita sorkariara agananiko dakaha. Aro uandake Poland a·songni football team-ko Qatar a·songona jet fighter-o drop ka·baha inenba koborango parakataha. Apsan daken World Cup da·al attamni 9:30 bajioni skanggipa match-ko kal·na gita am·enga. Ian Ecuador versus Qatar. Qatar a·songde ian host country ong·a. Ua kal·susaaniko dakangna gita am·enga. Uandake knana gita man·enga je koborango dake gipangenga je Qatar a·songara beben qualified ong·jok, host country ong·enba, dake ong·genchim ong·oba Ecuador a·songde kal·a bilongen nama. Uni gimin uamang chanchiahakon sitelaigen inenba. Uandake host country ong·a, a·songtangon kal·enga. Skanggipa match-ko kal·on uamang sigenchim ong·ode rasongbegen ba uamangna kratcha·ani ong·begen inenba uamang chanchiahakon, chanchienba maiko dakahana Ecuador a·songni sakchet best player-rangna uamangara tangka on·ahana. Jekon bribe ka·aha inenba koborango gipangenga. Uamang badita bribe ka·ahana 7.4 million US dollar-rangko tangka on·enba uamangna bribe ka·a ba uamangko bribe ka·aha inenba koborango parakattaha. Beben ian kakket ong·ama ong·jama, indiba ian koborango da·o gipangenga. An·tangtangni rasongna uamang indake dakengakon inenba an·chingba uiatna gita man·gen. Dake dakenchim ong·ode uamangna namen kratcha·beani ong·a. Maina ian kobor a·gilsak gimikchin gipanggenok. Ecuador a·song je sakchet player-rang dongachim, uamang tangka cha·giparangba uamangni career-de bon·aigenok inenba an·ching nikna gita man·enga. Uandake ia pringni koborangde ianon matchotjok. Anga chanchia na·simang World Cup nina gita ready ong·enok. Da·al attam sku 30 bajionide skanggipa match kal·aniko a·bachengatgen. Uandake opening ceremony-de 7:30-rangoni a·bachengnaba donga. Na·simang TV on ka·enba nina gita man·gen. Jemangan TV dongjachim, na·simang Jio Cinema application-ko download ka·bo, Play Store-oniko download ka·enba nina gita man·gen. Free, tangka nangja. Dake ia video-ko ianon dontoenok, sakantikon nisoanina mitelbea.